Timmy! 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 Who's gonna play in TEFCON? I am. Tead, me ei kommenteeri. Eelmine aasta sa ei räägitud, et sa mängid või tulema siit kuulema. Sellepärast sa ei tulnud. Tahaks selle pasa ühele kohale saada. Aga las see pask jääb, aga ta kuradi ära ei lahtu. Kus sa pumpumus kohteli meid? Mannil on pumpte. Kellegil on neid veel otsasid? Mina olen selle ära.